הייבן אן די נייע מסכתא בסייעתא דשמיא, מסכת הוריות. קודם לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, מאן דחודש לכ' ספאנסער רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליה השלום. Now, קודם א ברוך הבא פאר די וואס הייבן אן, א מזל טוב צו די וואס האבן מסיים געווען, און א מזל טוב צו די future מסיימים, so האט מען זיך פרייען צוזאמען באריכות ימים ושנים, מסכתא נאך מסכתא, שס נאך שס, איינמאל און נאכאמאל בסייעתא דשמיא. So, בעצם, מסכת הוריות מיינט פסקים פון בית דין. די ווארט הוריות מיינט הורה, ער האט גע'פסק'נט, יורה יורה ידין ידין, א לשון פון פסקים. די שייכות צום סדר נזיקין, צום לעצטע מסכת אין סדר נזיקין פון גמרא, איז היות מען גייט רעדן פון זאכן וואס זענען שייך פאר בית דין, פאר סנהדרין, איז ממילא איז עס connected מיט נזיקין, מיט סנהדרין, זאכן וואס בית דין גייט פסק'נען. ס'דא וואס האבן געוואלט זאגן אז really וואלט עס געווען מער צוגעפאסט נאך סנהדרין, אבער מלקות און שבועות, עבודה זרה איז אלץ זאכן וואס בית דין פירט אויס, פסקים וואס בית דין גייט טון, ממילא it's still within the realm of אין פלאץ, נאך אלץ pretty much אביסל אין פלאץ. Now, אסאך פון די דינים גייט זיין נוגע פאר קרבנות. So לאמיר מאכן א קורצע הקדמה. בדרך כלל, ווען איינער איז עובר א עבירה וואס במזיד וואלט ער געווען חייב כרת, און ער האט עס געטון בשוגג, במזיד וואלט ער געווען חייב כרת, ער האט עס געטון בשוגג, ברענגט ער א קרבן חטאת, א חטאת איז א כספא אדער א שעירה, א נקבה, שעפעלע, בהמה. האסט דא א special פרשה אין פרשת שלח, אז אויב האט די גרויסע בית דין אין ירושלים גע'פסק'נט בטעות א הלכה נישט ריכטיג לגבי א דין פון חייבי כריתות, און רוב ציבור האט געטון וועגן די פסק וואס זיי האבן געזאגט, איז דא א special, again רוב ציבור, איז דא א special קרבן מיוחד, ס'הייסט א פר העלם דבר של ציבור, א פר וואס די די it got lost, מ'האט lost sight, מ'האט פארלוירן וואס גייט פאר פון די ציבור. אבער אויב רוב הציבור האט נאכנישט עובר געווען מחמת די פסק פון בית דין, אבער א יחיד האט עובר געווען, בית דין האט גע'פסק'נט, אבער נאר א יחיד האט עס געטון און נאכדעם האט מען שנעל אויסגעפונען, גייט ער נישט זיין אין אפעקט די פר העלם דבר של ציבור ווייל ס'איז נישט די ציבור, ס'דארף זיין ער איז נאר א יחיד. Now א קרבן חטאת גייט מען אים אויך נישט געבן, ווייל ער האט געטון וואס בית דין האט געהייסן. So וואס גייט זיין זיין עונש? וואס גייט זיין זיין פסק? So to tell you in short, די משנה גייט רעדן דערוועגן. זאגט די הייליגע משנה, הורו בית דין לעבור על אחת מכל מצוות האמורות בתורה. די בית דין האט גע'פסק'נט א הלכה מ'זאל עובר זיין איינע פון די הארבע מצוות אין די תורה, וואס איז דא אויף דעם א עונש כרת. Now והלך, און לאמיר מדייק זיין, היחיד ועשו שוגג על פיהם, די יחיד איז געגאנגען, נישט די ציבור, די יחיד האט עובר געווען, בין שעשו ועשו עמהן, אין other words סיי טאמער בית דין אליינס האט געטוהן according צו זייער mistaken פסק און עובר געווען די איסור כרת, and he just joined forces מיט זיי, לאמיר זאגן ס'איז געווען א שבע ברכות, די גאנצע סנהדרין איז דארט געווען, only סנהדרין VIPs were involved, were invited, און ער איז געווען די waiter און ער האט גע joinט און ער האט טועם געווען פון דעם ווייל זיי האבן אויך אזוי געטוהן. בין שעשו, סיי זיי האבן קודם אזוי געטון, לאמיר זאגן די בית דין פון סנהדרין האט געגעסן די ביי די שבע ברכות, ועשו אחריהן, ער האט געגעסן די שיריים, ער איז געקומען אויפ clean ען, און ער האט אויך טועם געווען, בין שלא עשו ועשו, סיי טאמער בית דין אליינס איז נישט נכשל געווארן די mistake, אבער ער אליינס האט עס געטון, פטור איז ער פטור פון א קרבן חטאת, פארוואס? מפני שתלה בבית דין, ער האט געטון אלעס according צו פסק, ער האט געטון וואס בית דין האט געהייסן, ער האט זיך אויפגעפירט וואויל, ער האט געטון וואס בית דין האט גע'פסק'נט, קען, דארף ער נישט ברענגען קיין קרבן חטאת. ווייל דאס מיינט נישט אז ער איז completely off the hook, ער דארף נאך אלץ תשובה טון, ער איז נכשל געווארן אין א עבירה. איי, ער האט דאך געטון וואס בית דין האט געהייסן, פארוואס דארף ער האבן תשובה בכלל? אין הכי נמי, פאר וועגן ער האט געטון וואס בית דין האט געהייסן, דארף ער נישט ברענגען א קרבן, ער גייט נישט באקומען קיין עונש. אבער למעשה, his body האט טרייפות, ער האט געגעסן טרייפות, אזוי ווי שטעל דיך פאר רחמנא לצלן ס'פארט א fire truck און אלע cars רוקן זיך אוועק און by mistake איינער פון די cars האט בטעות געהארגעט א מענטש, ער האט געטון די ריכטיגע זאך, he followed the code, he did everything according to the law, אבער למעשה האט ער געהארגעט א מענטש דארף האבן א כפרה, so דער מענטש אויך האט געגעסן, ער האט עובר געווען א איסור וואס מ'איז חייב כרת, א כפרה דארף האבן, קיין punishment גייט ער נישט דארפן, ער גייט אפילו נישט דארפן קויפן קיין בהמה פאר א קרבן, אבער א כפרה דארף ער נאך אלץ האבן. הורו בית דין, וואס איז זיינע בית דין געבט ארויס זייער פסק, וידע אחד מהן שטעו, איינער פון די דיינים איז געווען א vote, was seventy one against seventy seventy against one whatever it was, seventy two against one whatever די number איז, און איינער פון זיי האט געוואוסט אז זיי טוען נישט ריכטיג. או תלמיד והורוהו להוראה, לאמיר זאגן איינער וואס איז נאכנישט א certified דיין, ער נעמט נאך שימוש, ער זיצט דארט און ער train ט זיך, והוא, so ער ווייסט אז בית דין האט יעצט גע'פסק'נט נישט ריכטיג. והלך גייט דער דיין אדער דער תלמיד ועשו על פי, ער זאגט דאס אזוי איז די פסק, איך טו וואס בית דין האט געהייסן, ער איז נישט קיין שוגג ווייל ער ווייסט אז ס'איז wrong. So בין שעשו, שעשו ועשו עמהן, סיי טאמער בית דין אליינס האט געטון וואס זיי האבן גע'פסק'נט און ער האט גע join ט, בין שעשו קודם, זיי האבן געטון ערשט, ועשו אחריהן ער האט געטון נאכדעם, בין שלא עשו זיי האבן בכלל נישט געטון, ועשו און ער האט עס אליינס געטון, הרי זה חייב איז ער חייב א חטאת, מפני שלא תלה בבית דין. ער האט עס נישט תולה געווען וועגן בית דין האט אזוי געטון, ער האט געוואוסט זיי האבן געמאכט א mistake, so ער פארלאזט זיך נישט, ער שלאפט נישט רואיג ווייל בית דין האט אזוי גע'פסק'נט, because he knows it's a mistake, ער האט עס נאך אלץ געטון, אויב אזוי איז ער חייב א חטאת. פירט אויס די משנה, זה הכלל. התולה בעצמו, אויב ער איז responsible פאר זיינע actions, גארנישט צו טון מיט בית דין, ער ווייסט ס'איז wrong whatever איז, on his own deeds, חייב איז ער חייב א קרבן, אבער והתולה בבית דין, אויב ער טוט עס נאר וועגן בית דין, דעמאלסט איז ער פטור. אמר שמואל, לעולם אין בית דין חייבין, בית דין גייט נישט זיין חייב די פאר העלם דבר של ציבור, ווען רוב ציבור האט געמאכט די mistake according צו זייער פסק, עד שיאמרו להם, די words וואס דארף זיין איז מותרין אתם, מען מעג עס, ס'איז מותר, ס'איז געווען א כרוז מפורש, ס'איז מותר. Now, נישט לכאורה, ס'זעט אויס ווי מ'גייט פסק'נען, ס'איז מסתבר אז ס'איז מותר, ניין ניין ניין, זיי האבן ארויסגעגעבן א פסק, ס'איז מותר. רב דימי מנהרדעא אמר, ניין, דאס איז נישט גענוג אז מ'זאל שוין זיין חייב די קרבן, די העלם דבר של ציבור, עד שיאמרו להם מותרין אתם, און מ'לייגט צו נאך א ווארט, לעשות, מ'זאל להלכה למעשה, ס'איז נישט גענוג אז אזוי איז די הלכה, נאר we should go and physically do אזוי ווי מ'האט יעצט גע'פסק'נט, מ'זאל גיין שאקלן לולב אויף חנוכה, איך ווייס נישט קיין איסור, אבער מ'זאל למעשה גיין עסן לכבוד ראש חודש זאל מען עסן חלב, מ'זאל אזוי אפיציעל טון, מאי טעמא פארוואס איז נישט גענוג די פאר העלם דבר של ציבור? מאי טעמא, וואס איז די reason וואס איז נישט גענוג מיט די ווערטער מותרין אתם, מען דארף צולייגן די ווארט לעשות, לפי שלא נגמרה ההוראה, ווי לאנג מען זאגט נישט ארויס די ווארט לעשות, מיט אליינס איז נאכנישט די final פסק, דו זאגסט די ווארט לעשות, דאס איז שוין א final פסק. אמר אביי, גייט אביי ברענגען דריי ראיות פון דריי אנדערע משניות. אף אנן נמי תנינא, ס'דא אזעלכע משניות אזוי ווי רב דימי אז ס'פעלט אויס די לעשות in order to qualify פאר די קרבן. די ערשטע ראיה גייט זיין, מסכת סנהדרין, מען רעדט דארטן וועגן א חכם, לאמיר זאגן א רב פון א שטאט אין גאזא, גייט זיך דינגען מיט די חכמים פון זיין שטאט, so ער דינגט זיך מיט די אנדערע רבנים, וואס טוט מען? גייט מען צום בית דין הגדול אין ירושלים, מען גייט פרעגן ווי וועם איז ריכטיג, בית דין געבט ארויס די פסק אזוי ווי די אנדערע רבנים פון די שטאט, נישט אזוי ווי דער single רב פון די שטאט. חזר לעירו, פארט ער צוריק קיין גאזא, ושנה ולימד, און ער גייט ווייטער אן כאילו לא היה, ער לערנט פאר פאר זיינע תלמידים, ער לערנט זיי אויס כדרך שלימד אזוי ווי ער האט זיי געלערנט פאר די פסק איז ארויסגעקומען פון בית דין הגדול פון ירושלים, so איז ער נאכאלץ פטור, ער האט נישט די דין פון א זקן ממרא. פארוואס? לאמיר שוין זעהן. אבער הורה ל, ווייל ער האט נאכנישט געזאגט אז מ'זאל אזוי טון. ער האט גע'פסק'נט די הלכה, ער האט זיי געלערנט די wrong פסק, but that's nothing. טאמער האט ער צוגעלייגט הורה לעשות, ער האט געזאגט רבותי איך וויל מ'זאל אזוי טון אזוי ווי מיין פסק against די אלע רבנים, דעמאלס חייב איז ער חייב מיתה אזוי ווי א זקן ממרא, ער ווידערשפעניגט against די בית דין הגדול, ער האט געהייסן מ'זאל טון, ממילא איז מען חייב. וואס זעה איך פון דעם? אז in order to qualify for whatever די עבירה איז דארף זיין א הורה לעשות, נישט גענוג הורה, ער האט גע'פסק'נט איז נישט גענוג, נאר ער דארף עס למעשה טון, דאס מיינט א final פסק, זעהן מיר אזוי ווי רב דימי כדי בית דין זאל זיין חייב דארף זיין א הורה. נאך א ראיה, אמר רבי אבא אף אנן נמי תנינא, מען האט אויך אזוי געלערנט אין מסכת יבמות, מען רעדט דארטן וועגן א פרוי וואס די מאן איז פארלוירן געווארן, גייט אדורך 10 יאר מען האט נישט קיין אהנונג ווי די מאן איז, זי איז א עגונה, קומט אן א עד אחד און זאגט איך האב געזען ווי ער איז געשטארבן. So ביי א עד אחד ביי א עגונה האט מען מיקל געווען because she has so much to lose ווייל טאמער ס'איז נישט אמת גייט זי זיין קרח מכאן און קרח מכאן, זי גייט דארפן אוועקגיין פון ביידע מענער so פארלאזט מען זיך that she's probably gonna do a good investigation, מ'האט מיקל געווען משום עיגון און ממילא האט מען געזאגט אז טאמער טאמער ס'דא א עד אחד גייט בית דין פסק'נען זי מעג חתונה האבן. So הורו לה בית דין, בית דין האט געפסק'נט according צו די עד אחד, להינשא, זי מעג חתונה האבן, נאר ווען מ'זאגט להינשא וואס מיינט דער ווארט? על ידי חופה וקידושין. אבער למעשה זי איז געגאנגען והלכה וקלקלה, זי האט מזנה געווען, נישט על פי חופה וקידושין. און שפעטער בא הרוג ברגליו, דער אפיציעלער טויטער מאן איז אנגעקומען, ער איז געקומען צו walk ן, איז די הלכה חייבת בקרבן דארף זי ברענגען א קרבן חטאת. איי בית דין האט איר מתיר געווען חתונה צו האבן? יא, חתונה האבן. דא האסטו נישט חתונה געהאט, she did something on her own, אויב אזוי איז זי חייב א קרבן, שלא התירו לה אלא להינשא, קומט אויס זי האט זיך נישט פארלאזט אויף די פסק פון בית דין, אויב אזוי איז זי מחויב אין א קרבן. נאר די משנה האט געזאגט הורו לה בית דין, און די משנה לייגט צו להינשא, to act according צו די פסק. זעה איך ווען הייסט עס די גמר הפסק? נאר ווען ס'איז לעשות צו טוהן, להינשא חתונה צו האבן. אמר רבינא אף אנן נמי תנינא, אונזער משנה אין הוריות, הורו בית דין לעבור על אחת כל מצוות האמורות בתורה, נאר די משנה האט צוגעלייגט דא א עקסטרע ווארט, הורו בית דין לעבור, צו טוהן, למעשה צו טוהן, פאר דעם איז מען פטור אז ממש האסטו דריי משניות אזוי ווי רב דימי, תו לא מידי, כ'דארף נישט האבן מער, case closed, אזוי ווי רב דימי אז כדי צו זיין חייב די קרבן דארף זיין מיט א פסק, נישט נאר ס'איז מותר נאר אויכעט לעשות. so לאמיר זיך איבערגיין שנעל. שמואל האט געזאגט, הורו להיתר איז שוין גענוג מחייב צו זיין א קרבן, רב דימי האט צוגעלייגט א נפח משלו, one step further, ס'דארף זיין לעשות in order to qualify פאר די קרבן. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן פונקט פארקערט, אז אמר שמואל אין בית דין חייבין עד שיאמרו להם מותרים אתם לעשות, אז שמואל איז די בעל המימרא אז ס'פעלט אויס די עקסטרע ווארט פון לעשות, רב דימי מן הדא אפילו מותרים אתם איז נגמרה ההוראה איז שוין אויך גענוג. so די אלע דריי וואס מ'האט פריער געברענגט אלס א ראיה צו רב דימי, גייט יעצט זיין א קשיא צו רב דימי. גייט זיין א סתירה צו רב דימי. so, אמר אביי והא לא תנן הכי, כ'האב דיך ווייזן לגבי זקן ממרא שטייט נישט אזוי ווי רב דימי אז ס'איז גענוג מותרין אתם איז שוין גענוג. חזר לעירו ושנה לימד כדרך שלימד איז ער נאך אלץ פטור מדין זקן ממרא. טאמער ס'איז געווען הורו לעשות דעמאלסט איז ער חייב מיתה. איז משמע נישט אזוי ווי די יעצטיגע רב דימי. ס'איז א ראיה לכאורה צו שמואל. אמר רבי אבא די צווייטע ראיה, והא לא תנן הכי, אונז האבן נישט אזוי געלערנט אין א משנה, אונז האבן געלערנט הורו לה בית דין להינשא, והלכה וקלקלה, דעמאלס איז חייבת בקרבן, שלא התירו לה אלא להינשא, נישט מקלקל צו זיין, so היות זיי האבן צוגעלייגט די ווארט להינשא, דעמאלס איז מען מחויב א קרבן. אמר רבינא והא לא תנן הכי, הורו בית דין לעבור על אחת מכל מצוות האמורות בתורה, האסטו דריי קשיות אויף רב דימי, די גמרא ענדיגט צו, תו לא מידי, this case is closed, in other words דאס איז דריי ראיות against רב דימי. נאר בעצם איז נישטא קיין חילוק צווישן די צוויי וועגן, די שאלה איז נאר וועלכע נאמען, די פסק איז די זעלבע, אז כדי צו זיין it should be officially a certified mistake דארף עס זיין מיט א עקסטרע ווארט פון הורו לעשות. וואלט עפעס זאגן? די לעשות איז בעסער איז not saying גייט איר עפעס וואס איז אסור. מעגסט עס טון, איך לאז דיך הלכה למעשה עס טון, נישט להלכה ולא למעשה. די other two איז אין די negative, so not די ווארט איז נישט נאר מ'האט גע'פסק'נט, it's one extra step, it's one word extra, איין זאך ווייטער, זאלסט למעשה אזוי טון אינגאנצן. so ווען בית דין פסק'נט wrong און רוב ציבור האט געטון אזוי ווי זיי, מיינט דאס גייט זיין די שמועס אין די גמרא, איז דא א special קרבן א פר העלם דבר של ציבור. ווייל טאמער ס'איז נאר געווען א יחיד וואס האט געטון according צו דעם איז נישטא די פר העלם דבר של ציבור. געשטאנען אין די משנה. בית דין האט געפסק'נט, והלך היחיד ועשו שוגג על פיהם, ס'איז געווען נאר א יחיד, איז א פטור. בית דין גייט זיין פטור פון די פר העלם דבר של ציבור. פרעגט די גמרא, וואס פעלט אויס די ווארט שוגג? וליתני זאל נאר שטיין ועשו על פיהם ווייס איך שוין אז ס'געווען א שוגג, ער האט זיך פארלאזט אויפן בית דין, שוגג למה לי וואס פעלט אויס די ווארט שוגג? אמר רבא שוגג פון די סיפא פון די משנה לאתויי קומט מרבה צו זיין הורו בית דין שחלב מותר, בית דין האט געזאגט אז חלב איז מותר, נאר גראדע איז דא וואס זאגן אז די kidney fats איז די בעסטע fats פון די גאנצע בהמה, איז דא וואס זאגן פאר דעם האט מען עס געזאגט ס'דארף זיין לגבוה only ווייל די בעסטע געבט מען פארן אייבערשטן. ס'דא ראשונים וואס לערנען אזוי אז היות דאס איז די בעסטע חלק פון די בהמה, ממילא געבט מען עס פארן אייבערשטן. so הורו בית דין שחלב מותר. sorry? חלב של כליות, יא. so אז בית דין האט געפסק'נט אז חלב איז מותר, so ער גייט ארום זינגט א ניגון, מ'גייט קענען עסן חלב. but למעשה, ונתחלף לו חלב בשומן, ער גייט אריין אין די רעסטוראנט און ער order ט א טעלער פון גאלערעטע. ער האט נישט געוואלט קיין שומן, ער האט נישט געוואלט קיין חלב, ער האט געוואלט האבן originally kosher שומן. ואכלו, ער האט געגעסן די חלב בטעות, ער האט געמיינט ס'איז שומן, ער האט געמיינט ס'איז גאלערעטע, but really איז עס געווען חלב, נאר ער זינגט זיך א ניגון אז חלב איז מותר, פטור איז א פטור פון א חטאת. so ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז זאל זיין חייב א קרבן חטאת, ווייל למעשה ער האט נישט געטון according צו די פסק, ער האט געוואלט עסן שומן. מיט דעם אלעם, על פיהם, ממילא לערן איך ארויס אז ער איז פטור פון א חטאת. די עקסטרע ווארט ער שוגג לייגט מען צו אז ער איז פטור פון א חטאת. שטייט ווייטער על פיהם, על פיהם ממש, ער האט געגעסן חלב, ער האט געוואוסט אז חלב איז מותר ווייל די רבנים האבן יעצט געזאגט חלב איז מותר, דאמאלס איז ער חייב א קרבן. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אמר רבא, די דאפלטע לשון קומט אונז זאגן דווקא שוגג על פיהם ווען ער איז געגאנגען I want חלב די newly כשר'ט חלב וויל איך האבן. הי די פטור איז א פטור פון א חטאת, אבל טאמער האט מען געזאגט אז חלב איז מותר און אז חלב לא חלב פשומן וואלט mistake געגעבן די wrong one ואכלו און עס געגעסן חייב גייט ער זיין חייב א חטאת און אלדאס לויט די צווייטע וועג פון רבא היות ער האט געגעסן בטעות נישט וועגן זייער פסק פון בית דין אויב אזוי איז ער חייב א חטאת. זאגט די גמרא מילתא דפשיטא ליה לרבא די שאלה וואס קומט דא אויס לויט רבא אז איינער וואס האט געגעסן בטעות חלב וואס בית דין האט מתיר געווען קא מיבעיא ליה איז געווען א ספק לרמי בר חמא. now just for informational purposes, די גמרא אין בבא בתרא דף י"ב עמוד ב' זאגט, די טאכטער פון רב חסדא איז געזעצן אויף רב חסדא'ס שויס, און ס'איז געזעצן דארטן צוויי תלמידים, רבא און רמי בר חמא. און רב חסדא האט געפרעגט פון זיין טאכטער וועלכע פון די צוויי ווילסטו האבן פון א מאן? זאגט זי, האט א קליין קינד, זאגט זי ביידע. האט רבא זיך גלייך אנגערופן ואנא בתראה, איך וועל זיין די צווייטע. און אזוי איז טאקע געווען, רמי בר חמא האט חתונה געהאט מיט איר, ער איז נפטר געווארן, און נאכדעם האט רבא חתונה געהאט מיט דער פרוי, מיט מיט די טאכטער פון רב חסדא. similar story איז געווען ביי די באי משה, רבי משה'לע קאזשניצער איז אנגעקומען אלס חתן צו רבי אלימלך פון ליזשענסק, און רבי אלימלך האט דארטן געהאט א אייניקל אין א carriage, און זי האט געוויינט, האט רבי אלימלך געזאגט, וויג דיך צו דיין כלה, like שאקל וועגעלע, יא וויג דיך צו דיין כלה. אים אנגעכאפט א ציטער, ווייסט ער זאגט אים דא עפעס, און אז זיין כלה האט נישט די ריכטיגע זיווג, און אזוי איז געווען, אביסל שפעטער איז זי נפטר געווארן, כ'ווייס נישט וויפיל שפעטער, האט חתונה געהאט מיט די אייניקל פון רבי אלימלך, און די דורות קומען פון פון דעם טאכטער פון דעם אייניקל פון דעם רבי אלימלך, similar story צו צו רמי בר חמא מיט רב חסדא מיט מיט רבא. so back צו די שאלה וואס די זאך וואס רבא איז געווען פאר דבר פשוט איז געווען א שאלה ביי רמי בר חמא דבעי רמי בר חמא הורו בית דין שחלב מותר בית דין האט געפסקנט אז חלב איז מותר ונתחלף לו בשמן ער האט געוואלט מען האט exchange ער האט געארדערט די wrong זאך ואכלו און ער האט עס געגעסן מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה אמר רבא לאמיר פושט זיין די ספק תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון אונזער משנה אונז האבן געלערנט בית דין האט געפסקנט און די יחיד איז געגאנגען הלך יחיד ועשה שוגג על פיהם וכו' איז ער פטור now די דאפלטע לשון שוגג על פיהם, די דאפלטע לשון שוגג על פיהם למה לי, וואס דארף שטיין צוויי מאל? לאו, לכאורה גייט מען מרבה זיין, לעשיה, הורו בית דין שחלב מותר, בית דין האט געפסקנט אז חלב איז מותר, ונתחלף לו, ער האט גראדע געארדערט שמן, מען האט by mistake געגעבן חלב, ואכלו, שפטור, אז עס איז פטור פון א חטאת. זאגט גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, זאגט רמי בר חמא ווייל דא מ'קען זיין די משנה רעדט וועגן א אנדערע רעדט נאר וועגן ביי איין פאל, די משנה וויל אונז זאגן מיט די דאפלטע לשון דווקא שוגג על פיהם הוא דפטור, טאמער ער האט געטון ווייל זיי האבן אזוי געפסקנט, זיי האבן געזאגט אז חלב איז מותר פארדעם איז ער פטור, אז נתחלף לו חלב בשמן ער האט געארדערט די wrong זאך, ס'איז געקומען די wrong זאך וכו', קען זיין ער וועט זיין חייב, so קיין ראיה פון די משנה איז נישטא. איכא דאמרי, ס'דא וואס לערנען די גירסא slightly different, אמר רבא, תא שמע כ'ברענג א ראיה פון די משנה, אונז האבן געלערנט אז בית דין האט גע'פסק'נט והלך היחיד ועשה שוגג על פיהם, דעמאלסט איז ער פטור. ער האט געטון according צו זיי, פארדעם איז ער off the hook. מאי לאו, לכאורה מיינט עס, בשוגג על פיהם הוא דפטור. אבל נתחלף לו חלב בשמן ואכלו וואס האט זיך נישט פארלאזט אויף די wrong פסק פון די רבנים זאל ער זיין חייב, זאגט די גמרא דאס איז אויך נישט קיין ראיה, ווייל דילמא קען זיין די שוגג על פיהם רעדט וועגן צוויי אנדערע פעלער, אוי שוגג, דאס איז איינס, אדער א שוגג, אוי על פיהם, און ביי ביידע גייט ער זיין פטור פון א חטאת. so אויב אזוי קיין ראיה פון די משנה איז נישטא. now actually, לאמיר געדענקען, רבא און רב חסדא זענען געווען פון די שפעטערדיגע אמוראים, ס'איז געווען א דור פריע אמוראים, so בפלוגתא הורו בפלוגתא לגבי דעם מחלוקת אמוראים איז שוין דא א פריערדיגע מחלוקת, הורו בית דין שחלב מותר, בית דין האט געזאגט אז חלב איז מותר ונתחלף לו חלב בשמן ער איז געגאנגען די רעסטעראונט ער האט באקומען די wrong dish ואכלו ער האט עס געגעסן בטעות, איז א מחלוקת פון די original אמוראים. רב אמר, רב איז דאך געווען א רב תנא ופליג, right? ער איז געווען די first generation אמוראים. so רב זאגט, רב אמר, רב זאגט אזא פאל, ער פארלאזט זיך פון בית דין, פטור איז ער פטור פון א חטאת, אזוי ווי א יחיד וואס טוט אזוי אויף די פסק פון בית דין. ורבי יוחנן אמר, היות ער האט זיך נישט פארלאזט ממש אויף די פסק פון בית דין, איז ער א רעגולער שוגג, אז א רעגולער שוגג איז ער חייב, דארף מען ברענגען א קרבן חטאת. מיתיבי, איך וועל פרעגן א קשיא פון רבי יוחנן פון די ברייתא. אונז האבן געשטייט ביי די פרשה פון די קרבן חטאת, ווען מ'רעדט וועגן א יחיד פון א ישראל וואס טוט א עבירה, ואם נפש אחת תחטא בשגגה, מעם הארץ בעשותה אחת מצות השם אשר לא תעשינה ואשם. ווייל די ווארט מעם הארץ איז מיינט פון צווישן די פאלק, איז משמע די תורה וויל דא ממעט זיין א חלק פון די פאלק וואס זענען נישט included אין די פרשה. ווער איז excluded פון די מענטשן וואס זענען חייב א קרבן? פרט למומר. וואס ער באקומט גייט נישט accept ן א קרבן פון אים, און טאמער האט ער עובר געווען בשוגג ברענגט ער נישט קיין קרבן חטאת. מיסטער פאנסקי האט געזאגט אז עס איז געווען אמאל צוויי אידן וואס האבן זיך געמוטשעט מיט פרנסה און זיי walk ן אדורך א טומאה, עס איז דא א sign special פאר Sunday, any איד וואס קומט זיך שמד'ן באקומט 10,000 דאלער. איז איינער האט געדארפט לצורך פרנסה, ווייסט דאך די משפחה דארף דאך עסן, וואס טוט מען נישט פיקוח נפש, גייט אריין, די חבר ווארט פון אים אינדרויסן, קומט ארויס א האלבע שעה שפעטער מיט נאסע פיאות, און די חבר זאגט אים דו מיינסט טאקע זיי גייען דיך צאלן? זאגט ער, those Jews are all about money, it's all about money. מילא accept מען נישט קיין קרבן פון א מומר, מען קען נישט accept ן פון קיין מומר, מען נעמט נישט קיין קרבן פון זיי. רבי שמעון בן יוסי אומר משום רבי שמעון, אינו צריך דארף נישט האבן די special מיעוט פאר מומר, ווייל הרי הוא אומר שטייט ביי די קרבן חטאת, ועשו אחת מכל מצוות השם אלוקיו אשר לא תעשינה בשגגה והאשם, או הודה אליו חטאתו, אדער ער האט אויסגעפונען זיין זיין עבירה, ער דארף ער ברענגען א קרבן חטאת, so in other words, ער געפינט אויס he made a mistake, דעמאלטס דארף ער ברענגען א קרבן החטאת, in other words, ער איז געפארן אין שבת, מען האט אים געזאגט אז ס'איז שבת, he stopped, דעמאלטס דארף ער ברענגען א קרבן חטאת, השב מידיעתו, he stops cold in his tracks, אויף זיין איסור מביא קרבן על שגגתו, in other words אזוי ווי שב ואל תעשה, ער stop ט ווען ער הערט אז ס'איז א עבירה. ער גייט נישט ווייטער טון די עבירה, ער דארף ברענגען א קרבן, אבער לא שב מידיעתו, אפילו ער ווייסט אז ער טוט עפעס wrong, גייט ער נישט stop ן, אינו מביא קרבן על שגגתו, גייט ער נישט ברענגען א קרבן אויף זיין עבירה. נאר ואם איתא, אויב ס'איז אמת די ווערטער פון רבי יוחנן אז איינער עסט בטעות חלב וואס בית דין האט מתיר געווען, און איינער וואס עסט בטעות חלב איז בית דין האט עס מתיר געווען זאל זיין חייב א חטאת, הא לא שב מידיעתו הוא, אפילו אויב מ'גייסט אים זאגן עי stop מ'טאר עס נישט טון בית דין האט געמאכט א mistake און מ'גייט זאגן בית דין האט erred אין דער פסק, גייט גייט ער נישט stop ן וועגן דעם, פארוואס זאגט רבי יוחנן אז ער איז חייב א חטאת? אמר רב פפא קסבר רבי יוחנן רבי יוחנן האלט כיוון דכי מתיידע להו דבי דינא הדרי בהו, ווען בית דין גייט אויסגעפינען גייט גייען זיי חרטה האבן, right ווען ער גייט הערן אז בית דין האט געמאכט א mistake, והוא נמי הדר ביה, ער גייט אויך stop ן, אויב אזוי שב מידיעתו קרינן ביה, רוף איך עס יא שב מידיעתו, וחייב ממילא גייט ער זיין חייב א חטאת. מה שאין כן דער מומר וואס ער גייט נישט stop ן צו בית דין האט געמאכט א mistake צו בית דין האט נישט געמאכט א mistake אים גייט עס גאר ווייניג אן, אויב אזוי גייט ער נישט תשובה טון, אויב אזוי דארף ער נישט ברענגען, גייט נישט העלפן קיין קרבן חטאת, we're not gonna accept א קרבן חטאת from him. אמר רבא, even though רב האט געזאגט אז איינער עסט בטעות חלב וואס בית דין האט מתיר געווען, איז considered אזוי ווי געטון על פי בית דין, מיט דעם אלעם איז מודה רב, זאגט רב, שאינו משלים לרוב הציבור. ער גייט נישט, he's not gonna tip the scale צו ווערן אז דאס זאל ווערן די רוב. אין other words, אויב בית דין האט גע'פסק'נט אז חלב איז מותר, האלב פון די ציבור האט געמאכט קידוש דערויף און געגעסן די חלב, די אנדערע האלב האט נישט, און it's exactly a split number. וואי, פארוואס נישט? זיי האבן נאך, they didn't get to it. ניין, they didn't get to it, זיי האבן עס פשוט נישט געטון. איז דאס רוב ציבור וואס האט געטון על פי פסק פון בית דין? נאר טאמער דער מענטש וואס האט אזוי געטון, דער מומר, דער מענטש גייט דא קומען און he's gonna tip the scale. וואס איז די הלכה? ער קען נישט count ן פאר די רוב ציבור. ער קען נישט זיין דער מענטש. מאי טעמא? לויט רב, ער איז אזוי ווי תולה בבית דין. פארוואס זאל ער, ער נישט א מומר, דער תולה בדעת בית דין. ער זאגט אז ער האט בית דין האט מיקל געווען, האט ער עס אזוי געטון. פארוואס זאל ער זיך נישט קענען מצרף זיין מיט די אנדערע האלב וואס זענען געווען תלוי מיט בית דין? אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לגבי די קרבן ציבור אויף עבירה על פי בית דין, כי לכל העם בשגגה, ס'דא איין mistake וואס זיי האבן געמאכט, עד שיהיו כולן בשגגה אחת אלע זאלן זיין אויף די זעלבע מדריגה, און ממילא since איינס איז געווען א רעגולער שוגג און איינס איז געווען די special שוגג וואס בית דין האט געפסק'נט according צו בית דין, קען מען זיי נישט צוזאמען לייגן ווייל די פסוק זאגט בשגגה means one flavor of שוגג, דאס איז צוויי flavors of שוגג ממילא גייט מען עס נישט צוזאמענרעכענען. ווייל תוספות ברענגט א אינטערעסאנטע צריך עיון, וואס וועט זיין אויב רוב כלל ישראל האבן זיך טועה געווען, זיי האבן גע order ט שמן, און זיי האבן ביי mistake באקומען חלב, בית דין האט מתיר געווען חלב, די עולם געגאנגען there was a special on גאלע, די גאנצע עולם רוקט זיך אריין אין צום פלייש געשעפט מען order ט גאלע בגדול, skids of גאלע, יעצט טאמער גייט דארף מען ברענגען א פר העלם דבר של ציבור אויף דעם אדער נישט, למעשה עס איז בשגגה אחת, יעדע איינער איז באותו שגגה. אדער קען זיין ס'איז נישט קיין רעגולער שוגג ווייל זיי האבן גע order ט עפעס אנדערש. וואס וועט זיין דעמאלטס? תוס' בלייבט ביי צריך עיון. געשטאנען אין די משנה, בין שעשו בית דין על פי זיי זענען אנגעקומען צו דעם דורך. ער שמועסט, ער העלפט מיך צו, ס'איז נישט קיין קשיא. ניין. די Zoom pick ט עס אויף. so איך האב א earpiece ממילא קומט עס צוריק. keep on going. not a problem. בין שעשו ועשו עמהן סיי האבן בית דין געטון אזוי ווי זיי, אזוי ווי זייער אייגענע פסק און דער יחיד האט זיי גע join ט, בין שעשו זיי האבן געטון ועשו אחריהן ער האט עס געטון separately, בין סיי האבן זיי האבן גארנישט געטון און ער האט עס אליינס געטון based אויף זייער פסק, ביי אלע דריי איז ער פטור. זאגט די משנה ווייטער, טאמער האט איינער פון די דיינים אדער א תלמיד וואס קען פסק'נען האט געפסק'נט האט געמאכט א mistake און מיט ער האט געוואוסט אז זיי מאכן א mistake און ער האט גע act according צו זייער פסק, איז א חייב א חטאת, און די משנה רעכנט אויס פארקערט, בין שעשו ועשו עמהן, סיי טאמער ער האט זיי גע join ט, סיי טאמער זיי האבן עס ערשט געטון די דיינים און ער האט נאכדעם געטון, סיי טאמער זיי האבן עס נישט געטון נאר ער האט עס געטון. פרעגט די גמרא למה לי למיתני כל הני, וואס דארף איך האבן די אלע פעלער, ער האט גע join ט די רבנים, ער האט עס געטון separately, ער האט עס געטון נאר ער אליינס, וואס דארף איך האבן דריי אנדערע משלים? זאגט די גמרא בשלמא רישא, די אנהייב פון די משנה וואס שטייט אז די דין פון די מענטש וואס איז פטור פון א קרבן איז לא זו אף זו קתני, די משנה הייבט אן פון די קלענסטע חידוש, and works his way up, I've got even a bigger surprise for you, and even a bigger surprise for you, דאס איז די דרך וויאזוי די משנה לערנט, אין other words, איך וויל דיך, איך הייב אן מן הקל אל החמור, און די משנה גייט גיין אזוי, נישט נאר דער יחיד איז פטור ווען ער האט געטון צוזאמען מיט בית דין, דעמאלס איז פשוט אזוי, דעמאלס האט ער זיך זיכער פארלאזט אויף זיי, נאר אפילו אויב ער האט געטון separately מיט זיי, איז נאך אלץ אזוי ווי א סומך על בית דין, ממילא איז ער פטור, נישט נאר ער איז פטור ווען עס טון נאך זיי, נאר אפילו אויב בית דין האט גארנישט טון, נאר אליינס האט עס געטון, okay, איז ער כתולה בדעת בית דין און ממילא איז ער פטור, די מהלך קען איך נאך זיך א עצה געבן. אבער אלא סיפא דלחיובא, מען רעדט וועגן די חיוב, איפכא מיבעי ליה וואלט די סדר געדארפט זיין פונקט פארקערט, מען וואלט געדארפט לערנען אזוי, בית דין האט גע'פסק'נט און זיי האבן געוואוסט אז איינער, און איינער פון זיי האט געוואוסט אז זיי האבן געמאכט א mistake, אדער א תלמיד וואס איז א דיין, ער איז ראוי צו זיין א דיין, ער נעמט שימוש, ער האט געוואוסט אז זיי מאכן א mistake, סיי טאמער זיי האבן עס נישט געטון און ער האט יא געטון, סיי טאמער ער האט עס געטון נאך זיי, סיי טאמער ער האט עס געטון מיט זיי, איז ער חייב ווייל ער איז נישט געווען קיין תולה בדעת בית דין, ער האט געוואוסט א גאנצע צייט אז עס איז א mistake. אויף אזא סדר, אויב ס'וואלט געווען אויף דעם אופן וואלט עס געווען מן הקל אל החמור אזוי ווי די דרך פון די משניות, נישט נאר דאס איז מען חייב נאר אפילו דאס אויך. אבער אויף דעם אופן לכאורה איז די סדר פונקטליך פונקט פארקערט. זאגט די גמרא בית עמוד בית זו ואין צריך לומר זו קתני. די משנה הייבט טאקע אן ס'דא אמאל בלית ברירה וועל איך מוזן זאגן יא, כ'האב נישט קיין בעסערע אופן, כ'גיי מוזן זאגן דאס איז די תירוץ, אז כ'האב אנגעהויבן פון די גרעסטע חידוש ערשט, זו ואין צריך לומר זו, דאס איז א קלענערע חידוש איז זיכער אזוי די פסק. ס'איז זיכער איך דארף נישט זאגן די קליינע זאכן, in other words איך זאג דיך די גרויסע חידוש, סיי טאמער האסט געטון צוזאמען מיט זיי איז ער חייב ווייל האסט געוואוסט בשעת מעשה that they're doing wrong, און זיכער טאמער האסט געטון נאך זיי, און זיכער טאמער האסט געטון אליינס, וואס דעמאלטס האט ער זיכער נישט תולה געווען בדעת בית דין גייט ער זיכער זיין חייב. געשטאנען די משנה, בית דין האט גע'פסק'נט, וידע אחד מהן שטעו, איינער פון די דיינים האט געוואוסט ער האט געמאכט א mistake, או תלמיד וראוי להוראה, און ער האט געטון according צו זיי איז ער חייב, ווייל ער האט זיך נישט פארלאזט אויפן בית דין. פרעגט די גמרא תרתי למה לי, וואס דארפסטו האבן צוויי לשונות? אחד מהן, דאס הייסט איינער פון די certified דיינים, און אויך תלמיד וראוי להוראה, וואס פעלט אויס ביידע? אמר רבא איצטריך דארף האבן ביידע, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען א certified דיין, סלקא דעתך אמינא וואלט איך געמיינט הני מילי, דאס איז געזאגט ווען אז דער וואס ווייסט אז בית דין האט געמאכט א mistake און ער האט געטון according צו זיי איז חייב איז דווקא גמור ווען ער האט געלערנט די הלכות, וסבור איז אזא תלמיד חכם איז א מבין דבר מתוך דבר. אבל גמור ולא סבור, איינער וואס האט געלערנט אבער ער קען נישט פארשטיין, ער איז still א beginner, ער קען נישט, ער האט נישט די ברייטקייט צו ארויסלערנען זאכן אליינס, לא זאל נישט זיין חייב א חטאת ווען ער האט אויסגעפונען אז בית דין האט געמאכט א mistake, ממילא זאגט די משנה אפילו א תלמיד, אז זאגט די משנה א תלמיד אויך, אז צו לערנען אז א תלמיד איז חייב אפילו אויב ער איז נאכנישט קיין certified דיין, now even though ער האט נאר איין מעלה, לאמיר זאגן ער האט געלערנט ער איז נישט קיין בעל סברה, מיט דעם אלעם איז ער נישט נחשב כתולה בבית דין און ממילא גייט ער זיין חייב א קרבן. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, דער לשון ראוי להוראה מיינט איז certified, right? גמור וסבור משמע, ער קען סיי לערנען און סיי ער פארשטייט מבין דבר מתוך דבר. אויב אזוי וויאזוי קענסטו זאגן די משנה קומט מרבה זיין א תלמיד וואס האט נאר איין מעלה? ס' sound ט אזוי ווי ער איז qualified צו זיין א דיין, he is ready to jump into the boots. די מענטשן לעבן לאנג, זיי לעבן 130 יאר, ממילא איז ער נאך נישטא קיין פלאץ אויף די בית דין bench ממילא איז ער נאכנישט געווארן קיין דיין, אבער it sounds like he knows everything. אמר ליה האט רבא געזאגט אנא הכי קאמינא, אזוי האב איך געמיינט צו זאגן. אי מהאי ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די פאל פון דיין הוה אמינא הני מילי דאס איז געזאגט געווארן אז עס איז חייב א חטאת דווקא לגבי א תלמיד וואס איז סיי גמור און סיי וסבור אבל גמור ולא סבור טאמער האט נאר איינער פון זיי לא זאל נישט זיין חייב א חטאת אויף דעם תנא האט ער אנגעכאפט ראוי להוראה ממשנה יתירה פון די איבריגע לשון אפילו גמור ולא סבור אדער סבור ולא גמור גייט ער אויך זיין א חייב א חטאת ווען ער געפינט אויס אז בית דין האט געמאכט א mistake קומט אויס אין די הוה אמינא האט מען געמיינט לויט רבא אז פון די משנה איז משמע א תלמיד וואס איז גמור ולא סבור, ער קען לערנען, אבער ער איז נישט קיין מבין דבר מתוך דבר, דאס מיינט די משנה מוסיף צו זיין פון תלמיד וראוי להוראה. און די מסקנא קומט אויס אז גמור ולא סבור שטייט נישט בפירוש אין די משנה, נאר פון די דאפלטע לשון לערן איך ארויס דער תלמיד וראוי, פון די ריבוי פון תלמיד וראוי להוראה. נאר אין עבודה זרה דף יט עמוד ב' האבן מיר געלערנט אז איינער וואס פסק'נט הלכות, סיי דער וואס ווייסט נישט וויאזוי צו פסק'ן, איז not qualified, און ער פסק'נט, און די זעלבע זאך איינער וואס איז qualified און certified און ער פסק'נט נישט, ביידע גייען דארפן געבן דין וחשבון, ביידע פירן זיך נישט אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין. in other words, איינער וואס פירט זיך אויף ווי א דיין איז not qualified, סיי דער וואס פירט וואס איז א דיין איז ראוי און ער פסק'נט נישט, ביידע are not doing right. so די דברי יחזקאל אין די וואך אין די פרשה אויפן פסוק לא יהיה כלי גבר על אשה ולא ילבש גבר שמלת אשה זאגט ער אזוי, איינער וואס איז משפיע פאר א צווייטע, ער איז א דיין, ער פסק'נט פסקים, ער לערנט מיט אנדערע, איז בבחינת איש, א גבר, א משפיע, איינער וואס איז נאר א תלמיד און לערנט נישט מיט אנדערע, ער איז בבחינת אשה, א מקבל, ער איז א מקבל. זאגט די תורה הקדושה, לא יהיה כלי גבר על אשה, דער כח פון פסק'נען, פון איבערגעבן, איינער וואס איז נישט qualified זאל נישט זיין אויף די אשה וואס דארף really זיין איז certified צו זיין א מקבל, נישט קיין דיין, נישט צו פסק'נען פאר אנדערע, ער זאל נישט זיך אויפפירן אזוי ווי א גבר אזוי ווי א דיין. און דער וואס איז בבחינת אשה איז נישט ראוי צו פסק'נען, זאל ער איז נאך אלץ בבחינת תלמיד. און די זעלבע זאך לא ילבש גבר שמלת אשה, איינער וואס איז בבחינת גבר, ער איז ראוי צו פסק'נען, ער קען משפיע זיין פאר אנדערע, זאל זיך נישט אויפפירן בבחינת אשה אזוי ווי מקבל, באהאלט דיך נישט אין בית מדרש אין א corner, ניין, ביסט א גדול, קענסט פסק'נען, דו ווייסט ווי אזוי צו פסק'נען, give out, share the wealth of your knowledge, פסק'ן און העלף צו אנדערע. זאגט פון דברי יחזקאל איז בדרך אגב האב איך געהערט א מורא'דיגע מעשה, נאך די פטירה פון הייליגן צאנזער רב איז געווען א שטיקל א מתח זאגט מען אזא אנגעצויגנקייט צווישן די דברי יחזקאל און די די קרייזער רב רבי אהרן. די לגבי די רבנות פון צאנז, דער רבי יחזקאל האט געהאלטן אז דער שינאווער רב האט געהאלטן אז ער איז דער עלטסטער זון דער בכור ממילא קומט אים די רבנות, דער קרייזער רב, קרייז איז געווען אזא like די די קליינע villages outside פון צאנז, די כפרים ארום די גרויסע שטאט צאנז, ער האט געהאלטן אז since די טאטע האט אים געגעבן די די קרייזער געגנט די כפרים האט ער געמיינט צו זאגן איך געב דיך די שטאט צאנז because that was included אין די רבנות. ס'איז געווען אביסל א אנגעצויגנקייט אבער okay, די ערשטע יאר גראדע נאך די פטירה פון צאנזער רב האט די שינאווער רב נאך געוואוינט אין צאנז. ער האט געפילט אז ס'איז זיין רבנות, ער האט זיך דארטן געדרייט. now, ווען ס'איז געקומען די יארצייט, האבן אלע קינדער געדאווענט צוזאמען אין בית מדרש צוזאמען אין צאנז, אפילו ס'איז געווען אנגעצויגן, אבער אין בית מדרש האט מען געדאווענט צוזאמען. איין יאר איז דער רבי יחזקאל אנגעקומען צום דאווענען כמנהגו, פונקטליך, ער איז דאך געווען דער גרויסער בעל הלכה, פונקטליך אין צייט, און ער האט, די ברידער איז נישט געווען, אבער ער האט א זמן, א זמן איז א זמן, ער האט אנגעהויבן דאווענען, דער קרייזער רב איז נאכנישט געווען דארטן. איז איינער פון די גרויסע חסידים פון קרייזער רב האט זיך געוואלט אננעמען פארן כבוד פון זיין רעבין, האט ער זיך מחצף געווען פאר די פאר די שינאווער רב, די שינאווער רב איז ארויסגעגאנגען נאך די נאכן דאווענען, ס'איז געווארן צוויי שורות און ער האט אדורך גע walk ט, ער איז אדורך געגאנגען האט ער אים גערופן ביים נאמען, און האט אים צוגעלייגט נאך א צונאמען, אזא יא א נאמען, א נאמען לגנאי. די שינאווער רב האט זיך אפגעשטעלט פרעגט וואס האט ער געזאגט? האט ער, קיינער האט נישט גארנישט געזאגט, ער האט נישט געהערט, אבער קיינער האט זיך נישט, קיינער האט זיך נישט אנגערופן איבערצוזאגן, האט דער אינגערמאן מיט גרויס חוצפתו איבערגעזאגט נאכאמאל, ער האט איבערגעזאגט נאכאמאל וואס ער האט, די נאמען, און איבערגעזאגט נאכאמאל די חלק פון די גנאי נאמען וואס ער האט צוגעלייגט. שינאווער רב האט דאס געהערט האט ער געזאגט, היות ס'איז דא געווען א קריאת השם, דארף מען מאכן א לחיים, לאמיר טרינקען לחיים. פון יענע סעקונדע עד יום מותו האט דער מענטש געהאט א משוגענע תאווה צו ברוינפן, צו טרינקען. ער איז געווען שיכור כל ימי חייו ביזן שטארבן, אין צאנז האט מען געוואוסט פון אים אלס ר' מעכל דער שיכור. now, ס'איז דא א ספר אויף די שטאט צאנז פון ר' שלמה זלמן לערער, ער האט געשריבן איינע פון די ערשטע מלחמה books, נאך די מלחמה מיט די most graphic pictures פון הימלער טויט מיט דער טויט דער טויט, אלס קינד האט מען געקוקט אויף די pictures אלעמאל, כ'דענק נישט די נאמען פון די book אבער איינע פון די famous books נאך די מלחמה מיט pictures, על כל פנים ער האט געשריבן א book פון די שטאט צאנז. ער האט געוואלט שרייבן פון דעם מענטש ווייל דער ר' מעכל איז געווען א כוכב אין די שטאט צאנז, ער איז געווען פון דעם ר' מעכל, ער האט געוואלט שרייבן וועגן ר' מעכל, כ'האב געזאגט ר' מעכל איז געווען א חשוב'ע אינגערמאן, אבער ער האט געוואלט שרייבן וועגן דעם, אבער משום כבודו, ער האט געוואוסט אז ער האט קינדער אין ארץ ישראל וואס האבן איבערגעלעבט די מלחמה, האט ער גע change ט פארשידענע פרטים פון די מעשה אז it shouldn't be so obvious. okay. איינמאל פארט ר' שלמה זלמן פארט קיין ארץ ישראל, און ער bump ט אריין אין איינער פון די זין, און דער זון זאגט אים דו ווייסט איך האב תרעומות אויף דיר. האט ער פארשטאנען אז ער איז upset אז ער האט געשריבן וועגן די טאטע, האט ער זיך פארענטפערט איך האב עס געשריבן מתוך כבוד און איך האב אכטונג געגעבן מען זאל נישט וויסן, זאגט ער טאקע פאר דעם האב איך טענות אויף דיר. ער קוקט אן ווי ער איז אראפ פון די לבנה, זאגט ער קום כ'וועל דיר דערציילן, זאגט ער אזוי, פון יענע מעשה און ווייטער האבן אונז נישט געהאט קיין טאטע א גאנץ יאר, פון עלות השחר ביז ביינאכט איז די טאטע געווען שיכור twenty four seven, צוויי מאל א יאר איז די טאטע געווען sober, יום כיפור און תשעה באב, פארוואס? ווייל פון די נאכט איז האט ער שוין נישט געקענט טרינקען, ממילא אינדערפרי איז ער שוין געווען sober, אלע אנדערע תעניתים פלעגט ער אויפשטיין פאר די עלות, זיך אנשיכור'ן און געלעגן שיכור'הייט א גאנצן טאג. די now די צוויי טעג וואס ער איז יא געווען sober, איז ער זאגט ער איז ער אויך נישט געווען קיין טאטע, ער האט געזעצן און געוויינט און געוויינט און געוויינט א גאנצן טאג, ער האט גערופן די קינדער און געזאגט, קינדער עטס זעטס וואס איז געשען מיט מיר, זאלסט וויסן איך האב אלעס געטון, I tried everything, איך בין געגאנגען צום דברי יחזקאל'ס ציון, איך בין געגאנגען צו נאך צדיקים לעבעדיגע און טויטע, איך האב גע try ט צו טרעפן א תיקון און ס'גייט מיר נישט. עולם הזה זעט עטס איך האב נישט, און ווער ווייסט צו איך וועל נאך האבן עולם הבא. זאגט ער די איינציגסטע תיקון וואס איך קען טראכטן, עטס זאלטס ארומגיין דערציילן די מעשה וואס געשענט ווען מ'טשעפעט א ערליכע איד, אפשר וועל איך האבן א תיקון. זאגט ער, האסטו געהאט א געלעגנהייט, זאגט ער צו רבי שלמה זלמן, צו דרוקן די מעשה, מיין טאטע וואלט געהאט א תיקון און you cover up אלס די false כבוד ווייל דו מיינסט זיין טובה, למעשה האבן מיר פארלוירן, אבער די פחד, די scary קייט, אמאל איז דא א מחלוקת, מען זעט אויס ווי איך ווייס נישט וויאזוי מען גייט עס פארטייטשן, איך פלי נישט אין הימל, איך ווייס נישט וואס טוט זיך אין הימל, אבער be careful הווי זהיר בגחלתן, ס'איז scary זאכן, מען דארף זיין באמת באמת careful ביי די סארט situations. געשטאנען אין די משנה, תלמיד והראוי להוראה וכו', פרעגט די גמרא כגון מאן, ווער איז א תלמיד וואס איז ראוי צו פסק'נען און ער פסק'נט נישט? אמר רבא, כגון שמעון בן עזאי ושמעון בן זומא, זיי זענען געווען גרויסע תלמידי חכמים, אבער זיי האבן קיינמאל נישט געפסק'נט, זיי האבן קיינמאל נישט באקומען סמיכה, קען זיין זיי זענען נפטר געווארן יונג און ממילא האבן זיי קודם נישט באקומען קיין סמיכה און eventually זענען זיי נפטר געווארן, ס'איז נישט געווען קיין געלעגנהייט, whatever איז, מ'האט זיי נישט מסמיך געווען. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רבא, כי האי גוונא, אזא סארט חכם וואס איז א יודע אז בית דין האט געמאכט א mistake, ער ווייסט בית דין האט געמאכט א mistake און ער איז געגאנגען according צו די mistake אין פסק, איז ער נישט קיין שוגג, מזיד הוא. וויאזוי קען ער זיין חייב א חטאת אויב ער איז א מזיד, ער ווייסט ער טוט עפעס wrong, וויאזוי קען ער זיין ברענגען א קרבן? האט רבא צוריקגעענטפערט לטעמיך, דו האלטסט דער מענטש איז א מזיד? אויב אזוי הא דתניא, אונז האבן געלערנט לגבי א רעגולער קרבן חטאת, שטייט ואם נפש אחת תחטא בשגגה, בעשותה אחת ממצוות השם אשר לא תעשינה, לערנט מען ארויס יחיד העושה מפי עצמו איז חייב, איינער וואס מאכט א mistake איז חייב א חטאת, בהוראת בית דין, טאמער האט ער געטון ווייל בית דין האט אים מתיר געווען, פטור איז ער פטור. כיצד? וויאזוי גייט זיין א משל? כגון, בית דין שחלב מותר, בית דין האט געפסק'נט, הורו בית דין שחלב מותר, בית דין האט געזאגט א certain חלב, לאמיר זאגן די כליות חלב איז מותר, ונודע לאחד מהן שטעו, איינער פון די דיינים ווייסט this was not a right פסק, או תלמיד היושב לפניהם, א תלמיד וואס זיצט פאר זיי וראוי להוראה, ער איז ראוי צו פסק'נען, כגון שמעון בן עזאי, ס'שטייט דא קלאר כגון שמעון בן עזאי, ער איז א דיין אדער א תלמיד, ער ווייסט אז ס'איז wrong, און מ'האט געטון אזוי ווי בית דין האט געהייסן, יכול יהא פטור וואלט איך געמיינט ער איז פטור פון א קרבן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק בעשותה אחת, יחיד הוא עושה על פי עצמו חייב, א יחיד וואס טוט אויף זיין פסק איז חייב, בהוראת בית דין איז פטור. נאר די ברייתא האט אנגעכאפט בפירוש שמעון בן עזאי אלץ א משל פון א תלמיד וואס איז ראוי צו פסק'נען, אזוי ווי איך רבא האט געזאגט, so זעסטו בפירוש אין די ברייתא אז אפילו א חכם וואס איז א תלמיד חכם ווי שמעון בן עזאי איז חייב א חטאת ווען ער טוט על פי בית דין, ער הייסט נישט קיין מזיד. אויב אזוי אלא היכא משכחת לה, וויאזוי גייט זיין א פאל וואס די ברייתא רעדט זיך וועגן? גיי איך מוזן זאגן, כגון דידע, דער חכם האט געוואוסט דאסור אז וואס בית דין האט מתיר געווען איז really אסור, וקא טעה, ער האט זיך טועה פארוואס? ווייל ער blame ט עס, ער זאגט במצוה לשמוע דברי חכמים, listen, בית דין האט געהייסן, איך מוז טון וואס בית דין הייסט, ממילא פאר דעם איז ער עובר איסור. אויב אזוי לדידי נמי, איך אויכעט וואס איך לערן די משנה תלמיד וראוי להוראה, רעדט מען וועגן אזא סארט חכם אזוי ווי שמעון בן עזאי, שמעון בן זומא, זיי זענען considered א שוגג, ווייל וואס איז געווען זייער mistake? די טעה במצוה לשמוע דברי חכמים זענען זיך טועה געווען מיט די חלב. געשטאנען אין די משנה זה הכלל, התולה בעצמו איז חייב א חטאת, התולה בבית דין איז פטור. ווען ס'שטייט זה הכלל איז מען אלעמאל עפעס מרבה. וואס איז מען מרבה? לאתויי מאי. די ערשטע חלק פון די כלל התולה בעצמו איז חייב לאתויי ווען איינער וואס איז מבעט בהוראה א גאנץ יאר מאכט ער אוועק די רבנים ער איז א דער רב ווייסט נישט וואס ער רעדט דער רב ווייסט נישט וואס ער רעדט any איסור וואס קומט ארויס any גדר any סייג אה די רבנים ווייסן נישט but suddenly ווען ס'דא א נייע סארט היתר ווען מען גייט מתיר זיין pepperoni אויף פיצא, אה די רבנים האבן געזאגט, listen, די רבנים האבן געזאגט איך מעג, מען מעג מעג איך, אויב אזוי ווערט עס suddenly א חסיד איז מקיים זייער פסק, ער גייט לפנים משורת הדין ער גייט עס טון דריי מאל א טאג, איז ממילא דער סארט מענטש איז not included אין דעם. יעצט די צווייטע חלק, תולה בבית דין לאתויי, הורו בית דין, בית דין האט מתיר געווען א זאך וואס איז מחייב כרת, וידעו שטעו, און נאכדעם האבן זיי אויסגעפונען אז זיי האבן געמאכט א mistake, וחזרו בהן. זיי האבן צוריק געצויגן פון זייער פסק ווייל דער מענטש האט נישט געוואוסט אז בית דין האט שוין חרטה געהאט, ער פארלאזט זיך נאך אויף די original היתר. זאגט די משנה even אויב בית דין האט שוין חרטה געהאט, מיט דעם אלעם איז נאך אלץ אזוי ווי א תולה מדעת בית דין און ער איז פטור פון א חטאת. פרעגט די גמרא די הלכה, די חלק הא בהדיא קתני להו, די נעקסטע משנה גייט מען זען דאס שטייט דארטן אפן. זאגט די גמרא תנא והדר מפרש נישט קיין פראבלעם, יא טאקע דא איז מען מאריך, דא שרייבט מען עס בקיצור, דארט איז מען מאריך, so it's like explanation on this משנה. נאר די משנה האט אונז געלערנט, א יחיד וואס טוט על פי הוראה פון א mistake פון בית דין איז פטור פון ברענגען א קרבן חטאת, אפילו אויב נישט רוב ציבור האט געטון אזוי ווי זיי. און מען ברענגט נישט קיין פר העלם דבר של ציבור נאר טאמער ס'איז געווען א רוב. אמר רב יהודה אמר שמואל, האט רב יהודה די אמורא געזאגט אין נאמען פון שמואל, זו דברי רבי יהודה דער תנא. אזוי האלט ער. אבל חכמים האבן די חכמים זאגן יחיד שעשה בהוראת בית דין חייב, א יחיד וואס מאכט mistake א פר העלם דבר של ציבור ברענגט ער נישט, אבער אויף די personal קרבן חטאת דארף ער יא ברענגען. so לויט די חכמים נישטא קיין חילוק צווישן א עבירה וואס האסט געטון ווייל דו פארלאזט דיך אויף בית דין, צו א רעגולער שוגג א רעגולער mistake. ביי ביידע גייט מען זיין דארפן ברענגען א קרבן חטאת. נאר ביי אונזער משנה גייט אזוי ווי רבי יהודה וואס האלט אפילו א מיעוט וואס האט געטון אזוי ווי בית דין האט געהייסן איז פטור פון א חטאת even though ס'איז נישטא די פר העלם דבר של ציבור. מאי רבי יהודה, ווי זעסטו די פסק פון רבי יהודה? דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, די תורה רעדט וועגן די חטאת פון א יחיד, ואם נפש אחת תחטא בשגגה, בעשותה, הרי אלו שלושה מיעוטין, ס'איז דא דריי מיעוטין דא, נפש איז איינס, אחת איז איינס, בעשותה איר איז אויכעט איינס. לערן איך ארויס בעשותה פון די ווארט בעשותה דווקא הוא עושה מפי עצמו, ער האט עס געטון איז חייב דארף ברענגען א חטאת, אבער טאמער ס'איז געווען בהוראת בית דין גייט ער זיין פטור גייט ער נישט דארפן ברענגען א קרבן. יעצט, די דעת חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי יהודה, מאי רבנן, ווי זעט מען די פסק פון די רבנן? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עדיין אני אומר, איך וואלט נאך אלץ געקענט זאגן אז מיעוט קהל שחטאו חייבין, א מיעוט פון די קהל וואס האט געמאכט דעם mistake גייט טאקע דארפן ברענגען יעדע איינער א separate קרבן, שאין בית דין מביאין על ידיהן פר, ווייל היות נאר א מיעוט קהל בית דין ווען ווען מען פסק'נט according צו בית דין'ס mistake גייט בית דין נישט דארפן ברענגען די פר העלם דבר של ציבור. אבער רוב קהל שחטאו, ווען רוב קהל האט געזינדיגט יהיו פטורין פון צו ברענגען א קרבן חטאת, in other words each one separately, ווען ס'איז נישט געווען על פי בית דין, שהרי בית דין מביאין על ידיהן, ווען ס'איז רוב ציבור ביי א mistake פון בית דין, גייט בית דין יא ברענגען א פר. תלמוד לומר שטייט אין פסוק מעם הארץ אפילו רובה ואפילו כולה, נישט קיין חילוק וויפיל מענטשן זענען אלע חייב א חטאת. וכנראה די יחיד דארף ברענגען א קרבן חטאת, דאס איז even though די גאנצע ציבור האט געזינדיגט, יעדע יחיד דארף ברענגען זיין אייגענע קרבן חטאת. נאר חוץ פון דעם, טאמער ס'איז געווען based אויף די פסק פון בית דין, גייט בית דין דארפן ברענגען די פר העלם דבר של ציבור אויף זייער mistake. אבער די גמרא גייט פרעגן דאס קען נישט זיין אמת, ווייל ווען בית דין ברענגט א קרבן א פר העלם דבר של ציבור, דארף קיינער נישט ברענגען קיין personal קרבן, איינמאל ס'דא די פר העלם דבר של ציבור, דאס איז אזוי ווי די גומל בענטשן פאר די גאנצע עולם צוזאמען, דארף מען נישט ברענגען קיין קרבן, קיין private קרבן. זאגט די גמרא במאי, וויאזוי רעדט זיך די ברייתא? אילימא וועסטו וועלן זאגן ווען א מיעוט הקהל אדער רוב האבן עובר געווען בשגגת מעשה, נישט בית דין האט גע'פסק'נט עפעס, נאר שלא בהוראת בית דין, בית דין האט גארנישט געזאגט, די עולם האט געמיינט ס'איז מותר, די עולם האט עס געטון, אויב אזוי בית דין מאי עבידתיה, ווער רעדט וועגן בית דין? בית דין ברענגט נישט קיין קיין פר העלם דבר של ציבור אויב זיי האבן נישט גע'פסק'נט. בית דין מי מייתי, פארוואס זאל בית דין דארפן ברענגען א קרבן שלא בהוראה אויב זיי האבן נישט זיך נישט אריינגעמישט אין די פסק? so וויאזוי זאגט די ברייתא אז ווען רוב קהל האט געזינדיגט גייט בית דין ברענגען פאר זיי א פר? אלא נאר וואס דען? ס'רעדט זיך בהוראה, בית דין האט יא גע'פסק'נט, דאמאלס ברענגט די בית דין א פר העלם דבר של ציבור. נאר והא כי כתיב ווען ס'שטייט אין פסוק מעם הארץ וואס דאס איז די מקור פון די ברייתא אז רוב ציבור וואס האט געזינדיגט ברענגט א חטאת בשגגת מעשה הוא דכתיב און נישט ביי א mistake פון בית דין. אויב אזוי קען איך נישט ארויסלערנען פון די פסוק אז ווען רוב קהל האט געזינדיגט based אויף בית דין מ'זאל זיין חייב א חטאת. נאר לאמיר קודם אויסשמועסן איך נאך וועט גיין סאך גרינגער אינעווייניג. די תכלית פון די ברייתא גייט זיין מברר צו זיין די חיוב פון א קרבן חטאת אויף א אופן פון א שוגג נישט דורך די פסק פון בית דין. נאר די הוה אמינא איז געווען אז מען זאל מאכן א חילוק אז דער דין פון ברענגען א קרבן חטאת, א רעגולער קרבן חטאת, איז נאר ביי א יחיד אדער א מיעוט א ציבור וואס איז נכשל געווארן אין די עבירה. אבער ווען ס'איז רוב ציבור איז נכשל געווארן מיט די עבירה וואלט געווען א הוה אמינא מען ברענגט נישט קיין קרבן חטאת רוב איז מען פטור. און די סברה צו זאגן דער חילוק ווייל איך זעה ביי א מיעוט על פי הוראת בית דין ברענגט נישט בית דין קיין פר. נאר וואס דען יעדע יחיד ברענגט זיין אייגענע קרבן. אויב אזוי איז מסתבר אז אן הוראת בית דין זאל אויך די יחיד זיין חייב א קרבן. אבער ביי א פלאץ ווי רוב קהל האט געזינדיגט וואס איז געווען על פי הוראת בית דין, ברענגט בית דין א קרבן און די קהל איז פטור, וואלט געווען א הוה אמינא אז אפילו אן הוראת בית דין ווען רוב קהל זינדיגט זאל מען אויך זיין פטור פון א קרבן. ברענגט די ברייתא א לימוד פון די ווארט מעם הארץ אז די ציבור ברענגט א קרבן אפילו אן קיין הוראת בית דין. אבער לויט דעם גייט אויסקומען אז די יחיד וואס טוט על פי הוראת בית דין איז אויך חייב א קרבן. נאר ווער די שיטה? דאס איז שיטת החכמים וואס מען זוכט, זיי האלטן נישט אזוי ווי אונזער משנה אז די יחיד ברענגט א קרבן ווען ער האט געטון הוראת בית דין. אלא לאו נאר וואס דען, הכי קאמר אזוי האט די ברייתא געמיינט צו זאגן. מיעוט קהל שחטאו בשגגת מעשה, א מיעוט קהל וואס האט געמאכט א mistake, נישט מיט בית דין, חייבין דארף יעדע איינער ברענגען א separate קרבן חטאת. שהרי אין בית דין מביאין על ידיהן פר בהוראה. דא רעדט מען נישט ביי אזא ביי יחיד איז ווען א יחיד וואס האט געמאכט א mistake אפילו על פי בית דין גייט בית דין נישט ברענגען קיין פר העלם דבר של ציבור. הא הן, דער מיעוט הקהל וואס האט געטון according צו בית דין חייבין זענען יא חייב א חטאת. right דער אייגענע קרבן חטאת. יכול וואלט איך געוואלט מיינען רוב ציבור שעשו בשגגת מעשה יהיו פטורין זאלן אויך זיין פטור שהרי בית דין מביאין עליהן פר ווען ס'איז רוב ברענגט יא די בית דין א פר העלם דבר של ציבור בהוראה און ממילא זאל יעדע יחיד זיין פטור ביי א חטאת ביי זיך אליינס. תלמוד לומר, אויף דעם שטייט אין פסוק מעם הארץ, אפילו רובו פון די ציבור האבן געזינדיגט דארף יעדער איינער ברענגען א קרבן חטאת, היות זיי האבן געטון א שגגת מעשה נישט על פי הוראת בית דין איז מען מחויב א קרבן חטאת. so קומט אויס דער ברייתא האלט א יחיד וואס טוט בהוראת בית דין איז חייב א חטאת. אמר רב פפא ממאי, ווער זאגט אז די ברייתא מיינט ממעט זיין דער קהל אליינס איז חייב צו ברענגען א קרבן חטאת ווען ער האט געטון על פי הוראת בית דין? וויל מען קען זיין, די ברייתא ווילן זאגן אז ווען די מיעוט הקהל האט געטון על פי בית דין, לא הן, נישט די יחיד, ולא בית דין דארפן ברענגען א קרבן, זיי זענען פטור ווייל א יחיד וואס טוט על פי הוראת בית דין איז פטור, זיי האבן געטון אזוי ווי די רב האט געטון, די רב האט געהייסן, אזוי שטייט אין די משנה, קענסט נישט האבן קיין טענות צו מיר, בית דין גייט זיין פטור ווייל איך ברענג נישט קיין פר העלם דבר של ציבור אויף א מיעוט הקהל. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב ס'איז אמת אז די ברייתא האלט אז מיעוט הקהל וואס האט געטון על פי בית דין איז פטור פון א חטאת, מאי איריא דקא מהדר על רובא לחיובא, פארוואס try ט די ברייתא צו טרעפן א מקור מחייב צו זיין רוב פון די ציבור מיט א קרבן? פארוואס זאל זיין אנדערש די רוב הציבור פון די מיעוט? לאו מכלל, לכאורה גייסטו מיר לכאורה קענען ארויסלערנען פון די ברייתא אז די ברייתא האלט ס'דא א מער סברה מחייב צו זיין די מיעוט הקהל ווי די רוב, פארוואס? דמיעוט בהוראה קיימא ליה דמיחייבי בהוראה, זיי האבן פארשטאנען ווען רוב קהל טוט על פי הוראת בית דין, ווען עס איז א מיעוט הקהל וואס זינדיגט על פי בית דין, איז זאל מען זיין חייב א קרבן, האט די ברייתא אנגעכאפט זיי זענען מחויב, נישט אזוי ווי רב פפא, היות אונז זעהן מיר אז עס איז הארבער ביי א מיעוט לגבי א mistake בהוראה, מען דארף ברענגען, די יחיד דארף ברענגען א קרבן, איז דא א סברה צו זאגן אז ווען די תורה האט מרבה געווען א חיוב חטאת פאר אסאך מענטשן האט מען נישט געמיינט האט מען דווקא פאר מיעוט הקהל און נישט פאר די רוב. זאגט די גמרא, איך וועל דיר פרעגן נאך מער, וניהדר ברישא, נאך א קשיא אויף רב פפא, וניהדר ברישא על מיעוטא דמיחייב, דארף די ברייתא זוכן עפעס א מקור פאר די מיעוט הקהל מ'זאל זיין חייב בשגגת מעשה ולבסוף, נאכדעם וואס כ'האב שוין ארויסגעלערנט אז די מיעוט הקהל איז חייב, נהדר על ריבה אויך א מקור פאר רוב פון די קהל לחיובה בשגגת מעשה, ווייל די מיעוט הקהל איז נישט הארבער ווי רוב, אונז האבן שוין געלערנט פון די עם הארץ, מ'איז מרבים אז אפילו אסאך זענען אויך חייב א חטאת, אויב אזוי זעה איך there's no difference if it's a מיעוט or א רוב. אלא נאר וואס דען, מיט די מהדר, היות איך זעה די ברייתא איז doing whatever it could, he's trying so hard, על מיעוט למחייבין, די ברייתא try ט צו טרעפן א מקור פאר א מיעוט פון די קהל אז מ'איז חייב בשגגת מעשה, ובסוף מהדר על ריבה, צום סוף דארף די ברייתא אויך האבן א מקור ביי די רוב הקהל לחיובי בשגגת מעשה, שמע מינה זעהסטו פון דא אז די ברייתא האלט אז מיעוט בהוראה חייבין, ווען די מיעוט מאכט א mistake according צו די פסק פון בית דין איז ער חייב א קרבן הן כספו ושעירו סיי א רעגולער קרבן חטאת, און ממילא ושלא בהוראה בשגגת מעשה חייבין גייט מען אויך זיין, אויב זיי האבן געמאכט א mistake נישט ווייל די רבנים האבן אזוי גע'פסק'נט, טאמער זיי האבן פשוט געמאכט א mistake גייען זיי אויך זיין א חייב א חטאת. זעסטו פון דעם, די ברייתא האט פארשטאנען אז די מיעוט איז מער פשוט אז מען איז חייב א קרבן טאמער ס'געווען שלא בהוראת בית דין, ווייל זיי זענען אויך א חייב א קרבן, ווען בית דין האט זיי געזאגט אזוי צו ברענגען זיי אויך א קרבן. מה שאין כן ביי די רוב הציבור, ווען ס'איז ווען ס'איז על פי הפסק פון בית דין ברענגען זיי נישט קיין קרבן, איז נישט געווען אזוי קלאר פאר די ברייתא וואס וועט זיין די דין פון רוב ציבור ווען מ'האט עובר געווען שלא בהוראת בית דין, אז אויף דעם האט די ברייתא געברענגט א פסוק אויף דעם איז מען אויך מחיוב א קרבן. ווייל די גמרא האט געברענגט דא א ראיה אז ס'איז דא א מחלוקת צווישן צוויי ברייתות ביי א יחיד וואס האט געטון על פי הוראת בית דין, טאמער מ'איז חייב א חטאת. so אונז האבן געלערנט די אנהייב פון די סוגיא, רב יהודה די אמורא האט געזאגט אז די original ברייתא גייט אזוי ווי רבי יהודה די תנא, די צווייטע ברייתא גייט אזוי ווי די חכמים. פרעגט די גמרא, מכדי, תרוייהו סתמא תנן, ביידע ברייתות, נאך אפאר שורות, זענען אן קיין נעמען. right? ס'איז סתם ברייתות. ממאי דקא מייתי רבי יהודה ובתרייתא רבנן? ווער זאגט די ערשטע ברייתא איז רבי יהודה די צווייטע רבנן? אימא איפכא אפשר פארקערט אפשר די ערשטע די רבנן די צווייטע רבי יהודה. זאגט די גמרא אזוי, מאן שמעת ליה דדריש מיעוטא כי האי גוונא, ווער דער תנא וואס נעמט א פסוק וואס האט דריי מיעוטים, זיי האבן דערמאנט ס'דא דריי מיעוטים אין פסוק, נפש, אחת און בעשותה, און מ'לערנט ארויס דריי separate לימודים for each and every one. גיי איך דיר ווייזן אז ס'איז רבי יהודה. אויב אזוי מסתבר דא וואס ס'איז אויך דא דריי מיעוטים איז דאס די ערשטע ברייתא איז רבי יהודה. ווי זעה איך רבי יהודה איז מדייק יעדע לימוד? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, שטייט אין די תורה זאת ג' עמוד א', זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה. לערן איך ארויס די דין פון קרבנות וואס זענען געווען פסול, מ'האט זיי ארויפגעברענגט אויפן מזבח, מ'נעמט זיי נישט אראפ, once they're on די מזבח נעמט מען זיי נישט אראפ נאר מ'גייט זיי מקריב זיין as is. כ'לערן עס ארויס ס'דא דריי exclusions פון דעם. זאת תורת העולה, היא העולה, הרי אלו שלושה מיעוטין, די זאת, די העולה, און די היא, די ה' הידיעה. דריי סעט קרבנות וואס מען גייט אז טאמער האט מען עס ארויפגעברענגט by mistake גייט מען עס יא אראפנעמען. וואס זענען די דריי? so אונז האבן געהאט דריי מיעוטים, יא די העולה, די זאת, און די היא. וועלכע דריי זאכן? רבי יהודה לערנט ארויס, number one, א קרבן וואס שעכט מען נישט ביינאכט. מען האט עס געשאכטן ביינאכט, טאמער עס איז ארויף by mistake, נעם עס אראפ. number two, אויב די בלוט פון די קרבן האט זיך אויסגעגאסן פאר מען האט עס געשפריצט אויפן מזבח, נעמט מען עס אראפ אפילו מען האט עס ארויפגעברענגט. number three איז געווען א קרבן וואס די בלוט איז ארויס ארויס פון די עזרה, אויב מען עס ארויפגענומען דארף מען עס אראפנעמען. דאס איז שיטת רבי יהודה, ממילא האסטו מקור ווען ס'דא דריי דרשות פון איין קורצע פסוק, גייט עס אזוי ווי רבי יהודה. יעצט וויאזוי אונז האבן שוין געלערנט אז די ערשטע ברייתא איז רבי יהודה די צווייטע די חכמים. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך ברענגען א צווייטע ראיה אז די צווייטע ברייתא וואס הייבט זיך אן עדיין אני אומר לא מצא מוקמת לה כרבי יהודה קענסטו נישט איינזעצן אזוי ווי רבי יהודה דתניא ווייל אונז האבן געלערנט אין די ווייטער אין די ברייתא רוב קהל שחטאו ווען זיי האבן געמאכט א mistake according צו די פסק פון בית דין איז בית דין מביאין על ידיהם פר גייט בית דין ברענגען א פר לנדבה של ציבור. נא ואי רבי יהודה אויב ס'איז רבי יהודה וויאזוי קען די ברייתא זאגן בית דין גייט ברענגען די פר האמר ציבור הוא דמייתי, רבי יהודה זאגט אז דער ציבור, דער שבט גייען מיר שוין זעהן, דארף ברענגען די קרבן, בית דין לא, בית דין גייט נישט ברענגען די קרבן. דתנן אונז האבן געלערנט א משנה דף ע' עמוד א', רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט שבעה שבטים שחטאו, מביאין שבעה פרים, טאמער עס געווען זיבן שבטים וואס זענען דורכגעפאלן, דארף יעדע שבט ברענגען א separate קרבן, ער האלט אז א שבט איז א קרבן איז א קהל, so יעדע קהל דארף ברענגען א separate קרבן. זעהן מיר אז רבי יהודה האלט די שבטים ברענגען די קרבן, נישט בית דין. so די צווייטע ברייתא וואס שטייט אז בית דין ברענגט די קרבן איז זיכער נישט רבי יהודה, מוז זיין צו די חכמים. sorry for the long שיעור. on that note have a wonderful evening and thank you for listening.